thiab kuv thov Vajtswv peb mus Vajtswv txoj lus na. Haleluyas, me tus Tswv, ua koj tsaug rau lub sij hawm ntawm no, kuv yog tus muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais nyob lub zoo ntawm no. Tus Tswv, thov caw koj tus ntsuj plig dawb huv nyob kuv lub siab txhua hmo tuaj kom yog koj li yam tseg koj li tawm kuv lub qhov ncauj los koj hlawv kom cia luag txhob pub nqaij tus hlwb hauv koj tsaug. Tus Tswv, thov koj lub hwj chim tiv thaiv tom ntej tom qab pub nce ob sab thaum pib txog thaum xaus kom noj qab nyob zoo, cia koj txoj koob hmoov rau kom peb tau txog txoj kev kaj siab lug ntawm koj. Cia koj tus ntsuj plig nyob hauv peb lub siab tshoov txhua tus lub siab kom peb ua yam yog yam zoo thiab yam hu koj siab xwb. Txhua yam cia Tswv Yexus Khetos tau koob meej. Amen. Ok, hmo no, hnub no tim nej teb chaws, hmo no peb lub teb chaws tsaus ntuj, tab tom tsaus ntuj yom, yog li 9 moos 50 tawm twb txog 10 moos ze ze lawm, tshuav li 5 nas this xwb. Yog ntawd lub sij hawm ntawm no ces nej ua siab ntev thiab es kuv tau seb puas tau rau sab tom ub no yom, rau qhov hauv xov tooj cua thiab no ces kuv tau seb puas tau rau tod thiab na. Peb coob me ntsis thiab. Nej ua siab ntev na. Ok, kuv twb thov Vajtswv tag lawm thiab ces peb pib lawm xwb. Ok. Ok, hmo no kuv coj peb mus kawm hais lub taub hau lus hais tias txhob ceeb txhob ntshai ib yam dab tsi rau koj txoj kev xav. Nej cov uas muaj kev txhawj kev ntshai no yog txhob ntshai na. Qhov nej xav nej npau suav los nej ntshai ntshai thiab qhov nej hnov noog hlais nej ntshai ntshai, nej txhob ntshai, txhob xav txog ib yam dab tsi tej yam zoo li ntawd. Rau qhov yus muaj Vajtswv lawm ces Vajtswv yeej nrog yus lawm. Tej qhov yus muaj kev ntxhov siab thov Vajtswv pab xwb, tej qhov yus muaj kev xoom xaim los yus txhob ntshai, yus twb Vajtswv twb xaiv yus lawm. Ces peb mus saib txoj lus puas muaj qhov ntawd thiab yom. Ces peb mus saib ua ke nyob rau Efexus tshooj 6 nqe 12 txog 18 na. Nws hais li no: Cia li muab tej cuab yeej uas Vajtswv muab rau nej lawm coj los hnav, kom nej thiaj yuav muaj peev xwm sawv tawm tsam tau dab ntxwg nyoog tej tswv yim phem. Yog tias tam sim no na, yog koj tsis tau hnav Tswv Yexus tej cuab yeej uas Vajtswv, Tswv Yexus muab rau koj na, kav tsij hnav na, kav tsij hnav, koj hnav kom khov kho rau koj kiag, ces dab ntxwg nyoog tawm tsam koj los tsis muaj teeb meem rau yus li na. Ok, txhob tias Vajtswv twb muab rau yus lawm tiam sis mas yus muab hle rau ib qho lawm yom, yus muab coj mus rau ncoo lawm, coj mus tso phij xab lawm no na, txhob li ntawd na. Ok, muab rau yus ces yus muab coj los hnav ntag, amen, yus hnav tawm tsam ntag na. Ok. Nqe 12, rau qhov tsis yog peb tawm tsam neeg, tiam sis yog peb tawm tsam tej dab uas nyob saum nruab ntug, tawm tsam tej uas tswv yim, tawm tsam tej uas muaj hwj chim, thiab tawm tsam lub zog uas kav qhov tsaus ntuj nti nyob rau tiam no na. Nco ntsoov, peb tawm tsam zaum no tsis yog peb tawm tsam li tawm tsam hauv ntiaj teb no na. Kuv hais rau peb cov raus dej raus ntsuj plig raus hluav taws lus txawv txawv, lub neej hloov hlub kwv tij zej zog yam li koj hlub koj lub cev, hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv tawm plaws mus tes hauj lwm li koj thiab kuv peb tuaj hauv no. Tsis muaj dab tsi peb tawm tsam lub ntiaj teb no lawm na. Peb yuav siv tej cuab yeej uas Vajtswv muab rau peb, peb tawm tsam tus nyob saum nruab ntug na, tus saum leej twg, Ntxwg Nyoog ntag. Ntxwg Nyoog ntag na. Kuv twb nyeem nqe 11 twb hais pem ne. Lub tswv yim phem na uas nws muaj ntawd na, nws kav tiam tsaus ntuj na. Thaum tsaus ntuj ces nws yog tus phem nws nyob qhov tsaus ntuj. Es peb tawm tsam tiam no ntag na, tsis yog tias tom ntej os. Tam sim no ntawm koj thiab kuv peb txhua leej txhua tus na, tsis hais kuv koj nej thiab peb ib yam nkaus. Yog li ntawd cia li muab Vajtswv tej cuab yeej los hnav kiag tam sim no. Yog li ntawd mas kuv thiaj hais rau kom koj kuv nej thiab peb cia li hnav tus Tswv Yexus tej cuab yeej uas nws muab rau peb ntawd no. Nws muab dab tsi? Muab peb rau hauv ntsuj plig peb lus txawv txawv puas? Lub hwj chim saum ntuj ceeb tsheej cov lus txawv txawv ntag na. Lub hwj chim ntuj ceeb tsheej cov lus txawv txawv no tsis yog lub ntawd coj tau koj mus ntuj ceeb tsheej os, lub ntawd yog muab rau koj tawm tsam tiv thaiv koj tus kheej ntau tshaj na hauv ntiaj teb no. Kom paub li no na. Amen. Lo lus amen los yog kev tawm tsam tib yam nkaus, lo lus tias hallelujah los yog kev tawm tsam tib yam nkaus na. Hlawv kiag los yog kev tawm tsam tib yam nkaus na. Peb yuav tsum ua li no. Yog nej ua li ntawd na, yog nej ua li ntawd hnub uas tej kev phem los txog na, yog peb ua li no, peb tuav rawv tej ntawm no ua li no, txog hnub uas txoj kev phem los rau koj rau kuv rau nej rau peb lawm na, nej thiaj yuav sawv tau khov kho na, peb thiaj yuav sawv tau khov kho tsis ntshai ib yam dab tsi li no na. Yog peb tsis tuav tej ntawm no ces txoj kev tawm tsam los ces peb yeej kov tsis yeej li no na. Amen. Nej twb pom niaj hnub nim nyob cov xib hwb cuav uas kuv hais tias xib hwb cuav no mas cov uas nws tsis ntseeg tias muaj ntsuj plig thiab muaj lub hluav taws no, cov no cov cuav tsis ntseeg lus txawv txawv, cov no cov cuav na. Lawv puas tawm tsam mas lawv tias tsis muaj dab li, dab nyob dab xwb, thab dab no ne. Lawv twb tsis khov ne, lawv twb tsis nyob, twb tsis tau tej cuab yeej uas hais ntawm no ne puas yog? Thaum tej kev tawm tsam ntawd dhau lawm, nej thiaj tseem nyob ruaj nrees ne. Yog peb muaj tej cuab yeej ntawm no, txoj kev tawm tsam los loj npaum li cas los xij, tab sis peb nyob ntseg nroos cuab khov kho, peb siv tej cuab yeej ntawm no tawm tsam, tej teeb meem ntawd dhau tag peb nyob khov kho li qub na, nyob ruaj nrees li qub na. Yog yus tsis siv cuab yeej ntawm no ces yus kov tsis yeej li thiab. Nej pom los? Yog li ntawd nej cia li sawv khov kho npaj kom txhij tos ne. Rau qhov tus Tswv yeej kom peb sawv khov kho es npaj tej ntawd kom txhij tos tus yeeb ncuab ntag no na. Tsis tau tias peb tsis thov dab tsi li, txhob thov thov, txhob thov thov Vajtswv ntiab dab na lawv nyob twj ywm no na. Nyob twj ywm txhob thov thab tsam dab nyob dab, txhob thab dab tsam muaj teeb meem os no na. Peb tsis yog cov no na. Nej paub los? Peb yog cov npaj khov kho tos tawm tsam ntag hos. Lossis nej tseem tsis tau khov thiab lauj? Cia li muab qhov tseeb los ua siv sia ntawm nej lub nruab no. Qhov tseeb tiag tiag muab txoj lus ntag hos. Ua ciaj sia coj los ua yus no txoj siv sia los yus khov kho ntag hos. Muab txoj kev ncaj ncees los ua daim hlau thaiv hauv siab no. Yuav tsum ncaj ncees, ncaj ncees li cas? Tsis txhob mus khuj luag nyiaj txiag, tsis txhob mus dag luag ub luag no, noj li ub li no na, ua qhov ncaj. Tsis txhob mus tsim txom cov neeg txom nyem, tsis txhob mus hais lus saib tsis taus tej tub ntsoj ntxhais ntsuag, cov niam cov txiv uas ib txhais yim neeg, txhob ua tej yam tsis zoo na. Yuav tsum to taub thiab muab lub siab uas kub lug mus qhia txoj moo zoo uas hais txog txoj kev kaj siab los ua kaus mom, los ua khau rau no na. Txhais tau tias yuav tsum kub siab lug mus tshaj tawm txoj moo zoo ntag no na. Qhov ntawd yog ua yus txhais khau rau ntag no. Tsis txhob tias kuv tau lawm ces kuv nyob twj ywm hauv tsev xwb no, tsis yog thiab na. Vajtswv muab ib teg num rau koj, nws muab rau koj ntawd mas koj ua tau xwb xwb li na. Tej zaum nws muab tes koj txawj hlub neeg, muab tes koj txawj khuv leej neeg, cov ntawd tseem ceeb kawg nkaus thiab. Tej zaum muab tej uas koj txawj hu nkauj, cov nkauj no los koj hu tag ces dab tawm tas thiab, tseem ceeb kawg nkaus thiab na. Nej pom los? Yog peb pom tej no mas puav leej muaj nuj nqis tag nrho tib yam nkaus. Nej yuav tsum tuav rawv txoj kev ntseeg ua daim hlau thaiv, daim hlau thaiv ces txhua lub sij hawm. Yuav tsum tuav txoj kev ntseeg ruaj khov na. Txhob tias yam li cov neeg qeeb uas cua tuaj tod tuaj ces qaug tod lawm, cua tuaj tod tuaj qaug tod lawm, txhob ua ntawd na. Yus ntseeg lawm yus tias kuv ntseeg ntag, leej twg nug yus tias koj puas tau ntseeg, kuv ntseeg, koj ntseeg cov twg? Kuv ntseeg cov lus txawv txawv ntag na, ntseeg cov ntsuj plig ntag na, raws Vajtswv txoj lus ntag na, qhia ncaj ncaj rau lawv ntag na. Ces koj qhia li no ces nws ntshai nws ces nws cia li ntsiag to ntag na, nej pom los? Yog nej ua li ntawd, nej yuav tua tau dab Ntxwg Nyoog tej xib xub hluav taws uas nws tua tuaj rau, tuaj kom raug, tuaj kom tuag mus na. Yog peb ua li ntawd ces peb yeej tua tau dab Ntxwg Nyoog xib xub hluav taws uas tua tuaj ntawd kom xib xub ntawd tuag mus, cov hluav taws ntawd tuag mus na. Kev phem kev tsis zoo tsis raug yus no na, nej paub los? Cia li muab txoj kev dim txim los ua kaus mom hlau ntoo. Qhov yus kov yeej na, los ntawm Tswv Yexus lub npe coj los tso lwm lub taub hau ua lub kaus mom rau yus ntoo ntag, kuv yeej lawm ntag na. Kom yus tus Tswv Yexus Khetos tau koob meej ntag hos. Thiab muab Vajtswv txoj lus uas Vaj Ntsuj Plig muab rau nej los ua rab ntaj. Txoj lus yog ntsuj plig muab rau yus na, txoj lus no li cas? Lub hauv paus txoj sia ntag hos. Ntsuj plig ntag hos. Ntsuj plig ces yog hauv paus txoj sia los mas. Ces thaum koj muaj ntsuj plig no ces yog ib rab ntaj na. Es coj luag hais ces tias, koj puas ntseeg ntsuj plig? Kuv ntseeg ces txhais tau tias koj puas muaj ntaj? Kuv muaj hos no na. Nej puas to taub lo lus no? Nej yuav tsum ua txhua yam no los ntawm txoj kev thov Vajtswv. Yus ntseeg mas yuav tsum thov Vajtswv tiag tiag pab txhua yam ntawm no na. Tsis hais tias yus tsis thov yus cia mus ua thiab xwb na, yuav tsum tau thov Vajtswv ua ntej na. Thov kom Vajtswv pab nej, yuav tsum tau thov kom tus Tswv pab yus no na. Yuav tsum thov Vajtswv txhua lub sij hawm raws li Vajtswv Ntsuj Plig coj nej. Nej thov Vajtswv tus Ntsuj Plig coj yus mas yus thov Vajtswv mas yus tej lus txawv txawv ntag na, nej pom los? Zoo li ntawd na. Yog li ntawd nej yuav tsum npaj rawv tos thiab ua siab ntev thov Vajtswv pab cov neeg, cov ntseeg sawv daws na. Tsis yog yus thov rau yus ib leeg xwb na. Yuav tsum thov pab tag nrho cov ntseeg nyob lub ntiaj teb no tib si ne. Vajtswv txoj lus yeej qhia li no, es peb tau ua li ntawd na. Zaum no peb mus saib nyob rau hauv 1 Xamuyees tshooj 17 nqe 46 thiab 47 na. Hnub no ntag lauj, tam sim no ntag lauj cov kwv tij lauj, cov nkauj cov muam, tus Tswv yuav muab koj cob rau kuv tes na. Yog li ntawd mas yuav tsum tias tam sim no lauj, lub caij no lauj, dab Ntxwg Nyoog tus yeej ncuab uas phem tshaj plaws no, tus Tswv yuav muab koj cob rau kuv txhais tes ntag na. Nej pom los? Kuv yuav tua koj thiab yuav tua koj muab koj lub taub hau txiav pov tseg. Vajtswv yuav muab tus dab Ntxwg Nyoog phem tshaj plaws no koj kiag rau koj rau kuv rau nej rau peb hnub no ntag, ces muab rau peb kom peb muab txiav caj dab muab tau tua pov tseg, tua caj dab txiav ntag no lauj. Es nej nyob dab tsi lawm? Kuv yuav muab cov tub rog Filixatees lub cev rau tej nas tej noog thiab tej tsiaj qus noj. Cov neeg phem ntawm no piv txog txoj kev uas dab Ntxwg Nyoog tawm tsam no, dab ntxhov nkag rau neeg cov neeg phem. Ces Vajtswv thiaj tias yog li ntawd mas Vajtswv muab cov niag neeg phem, cov niag dab nyob hauv coj teb tib si los ces yuav muab cov niag, cov neeg no, cov niag neeg phem no tua pov tseg na. Nyob rau neeg lub siab neeg phem no, nws li tsis mloog Vajtswv ces tua pov tseg ces muab nws lub cev coj pub nas pub noog noj. Peb tua dab Ntxwg Nyoog tuag lawm ces peb muab coj pov tseg ces nas noog muab nws kwv mus thiab tiag. Nej tsum paub na. Ces neeg thoob ntiaj teb yuav paub tias cov Yixalayees muaj Vajtswv tiag. Thaum peb ua li no, peb tsis ntshai dab, peb tawm tsam yeej lawm, peb muab dab, nim no lawb rov tub tuag teb, muab tua coj pov tub tuag teb tas lawm ces thaum no neeg ntiaj teb thiaj tias ua cas peb ua cas tsis tau li cas, cov no tuaj ua no. Tej tug poj niam li ntawd xwb na, ua cas lawv thov Vajtswv ces lawv cia li yeej tiag tiag thiab. Yog li no mas peb ua los ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe na. Yog li mas lawv thiaj paub tias koj kuv nej thiab peb muaj Vajtswv tiag tiag no, muaj Tswv Yexus nrog peb nyob tiag tiag no na. Thiab txhua tus uas nyob ntawm no yuav pom tias tus Tswv tsis siv ntaj lossis hmuv los cawm nws haiv neeg. Rau qhov thaum koj thov no yeej lawm na, koj kov yeej tus dab phem no lawm na, ces luag thiaj pom tias lawv twb tsis siv ib tug qaib tug npua, tsis siv ntaj siv rhiam siv phom los tawm tsam, lawv siv lawv tus Tswv Yexus Khetos lub npe xwb no, ces lawv cia li yeej li lawm tiag no, nej pom los? Npluav rog no yog tus Tswv li na, ces koj yuav tsum tau muab fij tias tus Tswv qhov yeej no yog koj yeej, yog koj tuaj kuv tog kuv thiaj yeej, ces yog koj tus yeej no na. Txhob tias kuv ua tau no, tsis yog los. Thiab nws yuav muab nej ntxuav kom, nws yuav muab nej txhua tus yeeb ncuab rau peb tes na. Cov yeeb ncuab no nws yuav muab txhua tus los cob rau koj thiab kuv nej thiab peb txhais tes, ces peb thiaj muab lawv suam pov tseg xwb. Nej pom los? Li no, nej txhob xav tias o, nej tug poj niam tsis muaj qab hau, lawv thaum lawv thov Vajtswv lawv tsa tes ntiab dab dab tawm ntag hos, vim lawv muaj tus Tswv ntawm no ne. Es cov xib hwb uas muaj meej mom kawg nkaus, tab sis mas tsa tes ntiab dab dab tsis tawm, kho mob mob tsis zoo, cov ntawd ces tsis muaj qab ntxhiab li las as, vim lawv twb tsis muaj Vajtswv ne. Nej pom los? Peb yuav tsum muaj qhov xyuas seb qhov ua hauj lwm ntawd nws txoj hauj lwm ntawd puas yog Vajtswv li tsis yog, mas peb txaus lawv nws qab peb mam lawv na. Yog txoj hauj lwm ntawd tsis yog Vajtswv txoj, txhob lawv qab thiab os. Nej caum nws ces nws poob nej nrog nws poob thiab na. Amen. Nyob rau Filipis tshooj 2 nqe 8 txog 10 na. Nws txo nws lub hwj chim thiab mloog Vajtswv lus txog qib uas tuag taus na. Koj thiab kuv peb puas yuav txo hwj chim li peb tus Tswv Yexus mas? Es mloog tus Tswv hais txog qhov muab yus tua mus theej txhoj mas, peb tsum xyaum qhov no na. Es ciaj los ciaj nram Tswv Yexus lub npe, tuag tuag Tswv Yexus lub npe no na. Txawm yog tuag saum tus ntoo khaub lig los xij, nws, tus Tswv Yexus mas nws txaus siab hlo tus Tswv tes hauj lwm, txawm lawv muab nws tua kiag tuag saum tus ntoo khaub lig los nws yeej tsis khuv xim li no na. Peb xyaum qhov no na. Twb yog vim li no Vajtswv thiaj tsa nws rau lub chaw uas siab dua ntais, thiab tis lub npe uas zoo tshaj txhua lub npe huv tib si rau nws ne. Lub uas Yexus Khetos no yog Yahshua Mashiach na. Lub no yog lub npe zoo tshaj plaws, uas siab tshaj plaws. Amen. Nqi 10, kom nyob rau ntawm Yexus lub npe, txhua tus uas nyob rau saum ntuj ceeb tsheej thiab hauv lub ntiaj teb no, thiab tej uas nyob hauv nruab tiv txwv yuav txhos caug pe nws. Qhov no hais txog thaum tus Tswv Yexus rov qab los rau lub ntiaj teb ntawm no, mas tsis cov nyob ntuj ceeb tsheej nyob lub ntiaj teb no nyob puag nruab tiv txwv los yuav txhos caug pe Tswv Yexus tib leeg xwb. Vim li cas? Vim nws yog tus Tswv kws ncaj ncees thiab dawb huv thiab muaj txoj kev hlub. Nws los cawm neeg ntiaj teb no txhua haiv. Amen. Peb mus saib rau 1 Petus tshooj 1 na, nqi 8 cuaj 10 na. Txawm yog nej yeej tsis tau pom nws li los nej yeej hlub nws. Peb cov Hmoob feem ntau mas yuav tsum peb qhov muag pom peb thiaj hlub yom. Tab sis Vajtswv txoj lus tias txawm yog peb hnov lawv hais txog Tswv Yexus los nws txoj kev los theej peb lub txhoj los peb tsum hlub na. Peb qhov muag tsis tau pom los peb tsum hlub nws na. Thiab txawm yog tam sim no nej tsis pom nws los nej yeej ntseeg nws. Rau qhov tam sim no lawv hais txog Tswv Yexus lub npe, peb txawm tsis pom nws los peb yuav tsum ntseeg tias peb tus Tswv Yexus tus zoo tshaj plaws, tus muaj txoj kev hlub. Amen. Yog li ntawd nej thiaj zoo siab kawg nkaus tsis pom qab yuav piav li. Rau qhov qhov ntawd peb ntseeg nws ntawd uas ua rau peb zoo siab tshaj plaws qhov uas peb piav tsis tau li lawm. Kom peb to taub, qhov ntawd yog qhov nws theej peb lub txhoj na. Nws tus muaj kev hlub na, nws muaj txoj kev zam txim na, nws muaj txoj kev cawm dim na, nej pom los? Rau qhov nej tab tom txais tej kev dim txim uas yog lub hom phiaj ntawm nej txoj kev ntseeg. Yog koj hlub tus Tswv uas koj qhov muag tsis pom ntawm no, koj hlub tus Tswv uas koj tsis hnov nws cov lus ntawm no, koj hlub tus Tswv uas koj tsis tau paub txog nws ntawm no, ces nws yuav muab txoj kev cawm dim rau koj, rau kuv, rau nej, rau peb ntag na. Nej pom los? Lub hom phiaj ntawd yog peb ntseeg nws na. Peb ntseeg nws ces peb dim txim na. Nws tsis muab lub txim rau peb lawm, rau qhov nws zam peb lub txim lawm no na. Twb yog txoj kev dim txim no ntag, txawm yog tus Tswv Yexus xav kom peb ua li no ntag, peb thiaj dim txim ntag. Cov xib hwb cev Vajtswv lus thiaj ua tib zoo tshawb fawb thiab nrhiav. Lawv yog cov uas qhia ua ntej hais txog Vajtswv txoj kev hlub uas nws yuav muab pub rau nej. Yog li no mas hais txog sawv daws niaj hnub nim no los tseem qhia txog, tsis hais cov tas los lawm yeej tseem qhia txog tus Tswv Yexus txoj kev hlub nws muab pub rau peb. Kev hlub yog dab tsi? Nws hlub peb, nws cawm peb, nws npo peb ntawm txoj kev tuag, nws zam peb lub txim na. Yog peb lees txim rau nws, nws zam peb lub txim, ces peb yuav tsis raug txiav txim. Peb yuav nrog nws txiav txim rau cov uas los mus sawv nws lub xub ntiag raug txiav txim. Peb nrog nws txiav txim rau cov ntawd. Amen. Vim peb yog cov ntseeg nws, peb tau txoj sia ntawm neeg ib txhis, rau qhov nws yog lub hauv paus txoj sia. Nws nyob hauv koj, hauv kuv, hauv nej, hauv peb, ces peb nyob hauv nws tib yam nkaus. Ces nws txiav txim, peb nrog nws txiav txim tib yam nkaus. Amen. Zaum no, nyob rau Mathais tshooj 8 nqe 20 mus txog 22, Yexus teb hais tias, mas tseem muaj lub qhov nkaum thiab noog tseem muaj lub zes nyob, tiam sis Neeg Leej Tub tsis muaj lub chaw tsis muaj lub chaw rau ncoo. Txhais tau hais tias koj ua Tswv Yexus tej hauj lwm, koj txhob xav kom koj nplua nuj na. Ua Tswv Yexus tej hauj lwm mas koj mus pw tom tej tog kev los yeej pw li. Koj mus pw hauv tej qhov chaw txom txom nyem twb tsis muaj taub hau ncoo rau ncoo los koj txhob tu siab, rau qhov vim yog koj ua Tswv Yexus tej hauj lwm. Tej zaum tseem muaj neeg cem yug neeg thuam yus los koj txhob tu siab vim qhov koj ua Tswv Yexus tej hauj lwm, tsis yog koj ua lawv tej hauj lwm. Amen. Paub los? Muaj dua ib tug thwj tim hais tias, tus Tswv, thov cia kuv xub rov qab mus, cia kuv rov qab mus faus kuv txiv tso, rau qhov tus ntawd nws tus txiv tuag. Ces nws thov tus Tswv Yexus tias, tus Tswv, thov koj cia kuv rov qab mus faus kuv txiv tso. Peb saib Tswv Yexus teb li cas. Yexus teb tias, koj cia li nrog kuv mus, cia cov neeg tuag faus lawv tus tuag. Txhais li cas? Koj ntseeg kuv lawm, kuv yog tus muaj txoj sia, yog koj xav tau txoj sia ces nrog kuv mus xwb. Yog koj rov qab mus pem ces koj mus nrog cov neeg tuag, cov neeg tsis ntseeg tus Tswv Yexus ces hu ua neeg tuag. Es cia lawv cov neeg tuag faus tus tuag xwb. Lawv cov tsis ntseeg kuv lawv mam faus no na. Lawv cov ntawd ces yeej yuav tuag ib yam ntawd mus tsis tau ntuj ceeb tsheej. Es yog koj xav mus ntuj ceeb tsheej ces cia lawv faus lawv, koj nrog kuv mus no na. Nej pom los? Es kuv thiaj qhia rau nej tias nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, koj tus txiv tus poj niam, tsis kam ntseeg los koj ntseeg koj, tsis kam ntseeg los kuv ntseeg kuv, tsis kam ntseeg los nej ntseeg nej, tsis kam ntseeg los peb ntseeg peb na. Vim qhov tias yus twb tau txoj sia lawm. Es cia cov niag, nws yuav mus ntuj tawg ces nws mus nws. Nej pom los? Qhov no txiav txim ncaj ncaj li os. Nyob rau Ntawv Nkauj tshooj 139 nqe 1 mus txog 4, nws hais li no: Yexus teb nws hais tias, nws rov qab hais txog nws hais ib yam li Mathais saum no na. Cia kuv tawm no. Peb mus rau Yaxayas tshooj 9 nqe 6 thiab 7 na. Muaj ib tug me nyuam tau yug los rau peb lawm, yug los rau hauv peb lawm. Muaj ib tug tub tau raug muab pub rau peb lawm. Nws yuav ua tus kav peb. Nws lub npe hu ua tus tuav xam uas muaj tswv yim, Vajtswv tus muaj hwj chim, Leej Txiv uas nyob mus ib txhis, ua Vaj Ntxwv Leej Tub uas nyob uas muaj kev thaj yeeb. Tus no hais txog Tswv Yexus, hais tias Vajtswv, Yaxayas hais txog Tswv Yexus, hais tias Vajtswv twb muab Tswv Yexus pub peb lawm, los theej peb lub txhoj lawm no na, los kav peb lub siab lawm no na. Mas nws lub npe mas yog lub npe yuav los tuav xam sawv daws, txhais tau tias yuav los coj sawv daws los rau qhov txoj kev dim txim na, tau txoj sia ntev mus ib txhis na. Mas nws yog tus muaj hwj chim loj kawg nkaus no Leej Txiv no na, thiab nws yog tus muaj txoj kev thaj yeeb no na. Tus ntawd hais txog 300 xyoo ua ntej. Yaxayas hais ua ntej 300 xyoo mam li yug Tswv Yexus tom qab, nej pom los? Nws hais li no. Mas Vajtswv txoj lus twb hais rau Yaxayas 300 xyoo lawm, mas tus Tswv Yexus mam los tshwm sim na. Nws txoj kev tswj hwm yuav tsis paub kawg, rau qhov nws yuav hlub koj hlub kuv hlub nej hlub peb mus ib txhis li ne. Nws tsis yog hlub thaum peb ua neej xwb lauj, thaum peb txoj sia tu los hlub peb, yuav cawm peb, peb nrog nws nyob mus ib txhis li tsis paub kawg. Nws txoj kev thaj yeeb yuav tsis paub xaus na. Txoj kev uas peb ntseeg peb tau ntawm nws lawm ces yeej tsis tag tsis xaus li, yuav nrog nws nyob li cas peb nrog nyob li ntawd. Amen. Nws yuav nyob saum Daviv lub zim txwv kav thoob plaws nws lub teb chaws. Nws yuav txhim kho nws lub teb chaws thiab tswj hwm mus rau qhov tseeb thiab ncaj ncees txij no mus ib txhis tsis kawg. Rau qhov nws yog, muab hais yog Tswv Yexus, nws yog Daviv caj ces, yog Daviv cov xeeb ntxwv na yog, ces nws yog huab tais Daviv lawv cov xeeb ntxwv, nws yog Tswv Yexus ntag. Ces nws kav peb ces thaum nws ua neej nyob nws kav lawm nqaij tawv, tab sis thaum nws rov mus ntuj ceeb tsheej rov qab ntsuj plig los kav peb lub siab. Nej pom los? Ces thaum no nws ua tus tswv na, tus tswv uas muaj hwj chim loj kawg nkaus yuav ua tej no kom tiav. Yog nws rov qab los nyob peb lub siab ces nws ua tej no kom tiav rau koj kuv peb tib si na. Nws yog tus tswv ntag. Amen. Yog li mas ntau leej ntau tus cov xib hwb tias, o, muaj Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub, Vaj Ntsuj Plig mas muaj peb tug, nws tsis yog. Vajtswv txoj lus tias tsuas muaj tib tug tswv xwb, yog Tswv Yexus Khetos xwb na. Nej yuav tsum paub. Peb mus saib rau nqe kawg nyob rau Yauhas tshooj 20 nqe 19 mus rau 21 na. Hnub kaj thaum tsaus ntuj, cov thwj tim sib sau los ua ke hauv ib lub tsev thiab liaj qhov rooj khov khov. Thaum no mas yog thaum lawv twb muab Tswv Yexus tua crucify na. Mas nws cov thwj tim ntshai kawg nkaus li na. Koj xov pes tus Yauhas lawv ib si os. Nws 11 tug thwj tim na, ib tug mas tuag lawm na, tshuav 11 tug, ib tug mas Yaudas ne, ces tshuav 11 tug mas ntshai kawg nkaus li. Tsam cov Falixais, Xadukais, cov pov thawj hlob tuaj muab lawv ntes tua thiab. Mas lawv nkaum, liaj qhov rooj khov khov na, rau qhov lawv ntshai cov Yudais tej nom tswv ne. Thaum ntawd Yexus txawm los sawv nruab nrab hauv lawv thiab hais rau lawv tias, thov kom nej muaj kev kaj siab. Yexus saib nws cov thwj tim mas ntshai dhau hwv lawm ces tsis pom qab ua cas ces Yexus thiaj tshwm kiag nws phab ntsa los sawv kiag lawv nruab nrab, tos lawv nco twb nyob ntawm lawv nruab nrab na. Yexus tias nej cia li muaj kev kaj siab, rau qhov Tswv Yexus twb theej lawv lub txhoj ne. Nej pom los? Theej tag nrho nws ntiaj teb lub txhoj ne. Nws yog ntsuj plig, nws yuav los qhov twg los yeej tau lawm. Nej pom los? Thaum Yexus hais li ntawd tas, nws hais li ntawd tas, nws cev nws ob txhais tes thiab thws nws sab tav rau lawv saib, rau qhov lawv tsis ntseeg tias xyov nws puas yog Tswv Yexus no na. Ces nws muab ob txhais tes los lawv saib pom ob lub qhov ntsia hlau ntsia nws xib tes no thiab saib nws phab tav lawv xuas hmuv nkaug no kom lawv pom na, hais tias ob tug no yeej yog Tswv Yexus tiag no na. Thaum cov thwj tim paub pom tus Tswv lawm, lawv zoo siab kawg li. Thaum lawv rov qab pom tus Tswv tshwm los ntawd mas, o, lawv zoo siab tiag tiag li no na, nej pom los? Yexus rov hais rau lawv dua tias, thov kom nej muaj txoj kev kaj siab lug. Rau qhov nws twb theej txhoj tas lawm ces nws kom lawv muaj txoj kev kaj siab xwb no na. Leej Txiv txib kuv los li cas, kuv yuav txib nej mus ib yam nkaus li ntawd. Nej pom los? Qhov no yog qhov nws cog lus rau nws cov thwj tim tias, kuv Txiv txib kuv los li cas, nws los ua dab tsi li cas los mas nws yuav txib kom lawv mus ua ib yam li ntawd, mus tshaj tau lub ntiaj teb no kom thoob plaws lub ntiaj teb no kom sawv daws hnov txoj moo zoo lawm. Nej pom los? Yog li hnub no peb cov xib hwb thiaj tau tshaj tawm mus rau teb chaws ntuj qub qab Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, thiaj li mus li no ntag. Nej cov ntseeg cov muaj tus ntsuj plig lawm kav tsij ua thiab na, kav tsij mus tshaj tawm thiab na, txhob nyob na. Ces nws txawm tshuab pa rau lawv thiab hais tias, nej cia li txais yuav Vaj Ntsuj Plig tus dawb huv. Twb yog li no, nej pom peb cov tim Amelikas no mas koj thov Vajtswv, thaum koj hnov Vajtswv lub chim los koj tshuab pa mas, o, lawv cov vau kas lawv cov txheem txheem tsis kam vau thiab, lawv tsis kam txais li lawm. Tab sis nyob tim Nplog teb thiab Nyab Laj teb Thaib teb mas, o, koj tshuab lawv ntseeg tiag tiag ces lawv vau tas phab tas pheev li lawm. Nej pom los? Txoj lus tseeb npaum li no na. Es kuv thiaj hais tau ib los tias, yog kuv mus qhia Vajtswv txoj lus rau tim teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj ces kuv los txwm no, kuv los txog tim Amelikas no kuv los qhia ces zoo nkaus li kuv tsis muaj siab qhia lawm. Rau qhov cov neeg tim no twb tsis muaj siab ntseeg ne. Cov muaj siab ntseeg tsawg tsawg xwb ne. Cov mus kev lom zem mas xauv npo mas coob kawg nkaus li ne. Ces ua cas tau na? Yexus thiaj li hais tias, Yexus, mloog saib Yexus hais li cas na. Yog nej zam txim rau leej twg, Vajtswv yuav zam txim rau tus ntawd no. Yog nej tsis zam txim rau leej twg, Vajtswv yuav tsis zam txim rau tus ntawd thiab. Nej pom los? Yog li no kuv yog xib Vaj Pov kuv thiaj qhia nej tias nej yuav tsum zam txim rau cov neeg tsis paub ntsuj plig no. Yog nej tsis zam txim ces ib ntsis Vajtswv tsis zam txim rau neeg ntawd thiab ces tsis dim, tsam neeg ntawd yog koj niag txiv ne, tsam neeg ntawd yog koj niag poj niam thiab ne, tsam neeg ntawd yog koj niag tub niag nyab ne, tsam yog koj niag ntxhais niag vauv ne, es koj tsis zam txim ces lawv tsis dim thiab los mas. Kuv thiaj tias kav liam lawv thuam lawv thuam lawv, peb zam txim xwb na. Ok, ces yog li no kuv Vajtswv txoj lus xaus no xwb, es kuv thov, nej koom nrog kuv thov Vajtswv xaus na. Me tus Tswv, ua koj tsaug lub sij hawm no, es yuav muab koj txoj lus coj los pub koj cov tub cov ntxhais nyob lub zoom thiab nyob xov tooj cua no tag. Me tus Tswv, yam uas yog koj li cia mus pab rau lawv, kom lawv txav tau tiv koj lub ntuj ceeb tsheej. Yam tsis yog koj li tam muab qhov ncauj los kov muab hlawv kom ceg hluas txoj puv nkag tus lub hauv, ua koj tsaug. Txhua yam no cia Tswv Yexus kab leej tau koob meej. Amen.